Tere! Siin Brüsseli päevik Yana Toomiga. Ja ma alustan sellega, et tunnistan, olen väga kuri. Olen kogu selle nädala veetnud sotsiaalpoliitikale pühendatud üritustel ja kõikjal, absoluutselt kõikjal, rääkisid ametiühingu liidrid ja inimõiguslased sotsiaalsest dialoogist. Et ametivõimud peaksid rääkima inimestega, haavatavate rühmade esindajatega, nende samade ametiühingutega. Ja iga kord tuli mulle meelde, kuidas Eestis lood on. Meil ei ole kombeks rääkida, meil on kombeks oma arvamuse juurde jääda, läbi suruda ja maa tasa teha. Vihale ajas mind töötuskindlustushüvitise reform. Seda esitatakse kui õigluse triumfi, kuigi miski ei võiks olla tõest kaugem ja kogu see lugu on väga näilik. Kuidas koalitsioon tegutseb, mida ta saavutab ja kuidas varjab oma tegelikke kavatsusi. Formaalselt toimub selline asi. Tänane töötushüvitis tühistatakse. See asendatakse 2 tüüpi hüvitisega. Ma ei hakka laskuma detailidesse, ütlen vaid, et süsteemist visatakse välja üle 8000 inimese, kes ei töötanud või saanud töötada. Nad kas hoolitsesid haigete sugulaste eest, laste eest, õppisid, teenisid sõjaväes, olid vanglas. Neil inimestel ei ole enam õigust töötuskindlustushüvitisele. Neil jääb üle vaid suunduda kohalike omavalitsustesse ja paluda toimetulekutoetust. Teisest küljest nüüd saavad hüvitist 8000 uut inimest, kes varem seda ei saanud. Nõuded selle kohta, kui palju peab teatud aja jooksul töötama, et saada hüvitist, on muudetud. Ehk justkui toimub hüvitiste saajate ringi laienemine, kuid reformi tegelik eesmärk on teistsugune. Koalitsioon teeb vaid näo, et lahendab kellegi probleeme. See lugu pole üldse inimestest. See lugu on sellest, kuidas vabaneda kuludest. Töötukassal on 3 tuluallikat. Töötajate ja tööandjate tehtud töötukindlustusmaksed, riigieelarve vahendid ja Euroopa raha, millest rahastatakse teenuseid. Riigieelarve vahendid nüüd ei tule ning riik säästab selle pealt 10 miljonid aastas ja lükkub kulud kellegi teise õlgadele. Kes hakkab maksma? Esiteks töötukassa. Hüvitist taotlevate inimeste arv jääb peaaegu samaks. Töötukassale on öeldud, et ta peab ise leidma puuduvad vahendid. Ja ainus väljapääs siin on teenuste kärpimine. Teiseks, kohalikud omavalitsused, kuhu need, kes kaotasid õigusi hüvitisele, pöörduvad. Kolmandaks, nende inimeste lähedased. Nad peavad hakkama ülal pidama neid, kellele riik enam ei maksa. Seejuures kohalikele omavalitsustele eraldatakse vaid 1,5 miljonit eurot aastas. Riik säästab 20-30 korda rohkem. Sellel otsusel on ka teine hind. Töötukassa reservid, millest hüvitise makstakse, ammenduvad mõne aasta pärast. Ainus alternatiiv on tõsta maksu, mida ka tehakse ja inimesed hakkavad elama veelgi halvemini kui varem. Kõik muu on näiline, PR, varjamiskatse ja sellist vabandusheadust on meil igal pool tohutult palju. Kuhu aga ei vaata, alates maksudest kuni õiglase üleminekuni Ida-Virus, tervishoiust kuni haridusreformini. Meile räägitakse üht, aga tegelikult tehakse hoopis midagi muud. Keegi Toompeal ei kavatse inimeste probleeme lahendada. Nad ei näe inimesi, ainult numbreid, kuidas kokku klopsida asju nii, et rahvas elaks omal jõul ja et kleepiks meile enda külge kinni. Ent on olemas veel ka ideoloogia ja see on lihtne. Sul on õigus abile, toetusele, sotsiaalkindlustusele ainult siis, kui oled teinud ette maksu. Aga kui sa oled paljas kui püksinööp, siis jäetakse su absoluutsesse vaesusesse, ela nii nagu tahad. Ja see pole Euroopa lugu. Euroopa mõistub sotsiaalkindlustus hoopis teisiti. See on see, kui süsteem annab midagi inimestele, kes on hädas ja ei suuda solidaarselt süsteemi panustada. Vanas Euroopas ei tule kellelegi pähe, et lüüa jalgu alt neil, kes vaevult suudavad jalul püsida. Aga meie koalitsioon ainult sellega tegelebki. Seejuures saagime oma majanduse oksa maha, kuid ka seemed millegi pärast ei peata. Loomulikult mingi sotsiaalne dialoog ei tule kõne alla. See ainult takistaks ametivõime. Kas ametivõimud räägivad palju nende samade Kirde-Eesti kaevuritega või vähemalt nende ametiühingutega? Kuidas üldse saab seletada, et 10 000 inimesed on kaotanud ja kaotavas tööd, samas kui Euroopa vahenditega on kavas luua 1500 töökohta?
et ei ole 50 miljonit eurot, et toetada ettevõtteid ja samas kulutasime praegu 30 miljonit ainult 4 hotelli ehitamiseks, mis ilmselgelt ei saa olema nii kasumlikud ja annaksid tööd vähestele. Kuidas on üldse võimalik, et suuruselt teine toetussumma, 13 miljonit, kulutati Peipsi järve kaldal ligi 100 toaga spa hotelli ehitamiseks? Kas keegi tõesti arvab, et need 100 tuba annavad tööd kas või mõnele endisele kaevurile? Rääkimata väiksemast Euroopa raha kulutamisest. Kirveviskekeskusele, lasteaia ja muusikakooli renoveerimisele, tantsumaratonile, saunafestivalile, jahimeeste lasketiirule, kunstigaleriile, kohalikule regatile ja kõigele, mille jaoks raha peaksid eraldama riik ja omavalitsused. Miks see üldse toimub ja paljud teised asjad? Sest Eestis pole harjutud inimestega arvestama. Ja veelgi valusam on see, kui sotsiaalne dialoog justkui toimub, kuid inimesed annavad alla. Mind hämmastas haridustöötajate ametiühingu juhi Remo Voltri avaldus. Arvestades riigieelarve kehva seisu, on õpetajaskond nõus olema ühiskonnaga solidaarne ja järgmise aasta palgatõusu ärajäämise tõttu streikima ei lähe. Vaadake, õpetajad on valmis end riigi eest ohverdama, aga valitsevad erakonnad, nagu meile siin teatati, ei ole valmis vähendama ametnike puhkust 35 päevalt 28 päevale. Nagu ütles sotside juht, kui need küsimusi arutatakse, ei saa kõike rahale taandada. See tähendab, saab taandada ühes kohas ja ei saa teises. Hurmav, kas pole. Ma lihtsalt näen, kuidas ametiühingud võitlevad selles samas Belgias oma õiguste eest. Kui vähegi midagi, kohe streik. Ilma riigi survestamist ei saavutaks nad midagi. Kuid võimud käituvad häbematult ja suruvad läbi antisotsiaalset ideoloogiat, saab neile survet avaldada ja peab seda tegema. Head nädalavahetust teile ja kohtume järgmisel nädalal.